Tengah caru kebo. Sang Buddha Guru. Yang pasti ke sing. Ratu, sesuunan titiang Palungguh Cokor I Déwa. Ratu Dwagung Lingsir Iratu. Sadurung titiang gumanti sareng mapawatur amatera. Ledang-ledang aksi. Puang baktin kawan damuh Iratu Tulu kadi mangkin. Penimpuk dué. Durus penimpuk dados ngiten mangkin, taler dané jero mangku sareng sami, unggahan, palinggih, upakara sami, rauh ring taur caru, asep. Antuk ulun titiang. Itu gumanti pacang obyah. Oh, mawinan jani mémé mapisan sing. Kumantu ngapa? Wénten wara-wara. Wénten anu sang. Amangan sarwa amangan. Wantah. Mapradayan sarwa maburon sané masuk Tuhan. Oh, mawir Lantur sané mangkin ayat Pulo Gembal sané wénten ring Sor Surya. Lantur sané mangkin ayab banten Pulo Gembal sané wénten ring Caru. Pulo Gembal ring Caru. Antar bukti pamargi padudusan palinggih. Durus sané tan payah manganayang, durus malinggih, mangda becik pamargi padudusan palinggih. Lurah Pasar ring wau Sanggar Tawang, nggih. Siap. Siapa namanya, Gus? Yén bani ngorakan terbang, bapa upah, zaman kuno, terbang. Yén ada anu, kalau bapak bekerja harus, Pak. Kalau bapak bekerja harus. Yang sing bini, sing bini asli ini. Oh, asli di jalan ya? Iya, asli ya, uling lereng bukit. Uling di Jepula. Jadi uyung di gunung pikirin. Jadi nanti merantau. Wow, kali gaé deh, merantau kemot. Nah, uyung, pala nih. Apa lah? Pala uyung nih kita tutup. Ada takut naik ini, bisa jadi. Naik ini. Naik ini lah. Pindah ke situ. Juga sih, 17 tahun nih. Iya, nggak nih. Udah takut dulu di sini dia. Manulung, manulung. Jadi orang ke dulu. Sing jadi apa jadi kelik, pokoknya yang penting bernyawa di sana. Kapan upakara sané munggah ring panggungan taun. Taler ida dané sareng sami durus nglantur nyarengan ngayab nggih. Ngayab, panyujek lan bagia pulo kerti. Taun. Panyujek taun. Semeton titiang sané pacang ngayah. Beda mangkin nah, rika ring jaba sisi. Semeton titiang sané kasudi ngayah. Rahina mangkin, beda mangkin nah, ring jaba. Nglantur mangkin kauh. Mangkin ring tengah, ayam rumun nggih. Nggih, nglantur mangkin caru angsa kangin. Nglantur mangkin kelod kangin. Bébék utawi itik bulu sikep. Nglantur mangkin caru bandéng, kelod. Asih. Kauh caru kambing. Nglantur mangkin ring tengah caru kebo. Tunas titiang ring serati sami mangda ngambil untuk ajengan caru sami. Ajengan taur. Sané makta bawi mangda mriki dumun, nyungkur Ratu Perangga. Selamat. Yuk, utawi keris. Dané jero mangku mangda mriki makta tetabuh. Tetabuh. Dané jero mangku sané ngamel tetabuh mangda mriki. Ring Sumatera, mangda. diajeng Ratu Pramesti. Jero Mangku, nunas titiang mangda wénten siaga ngamel pemakaman prascita. Sané mila ring panggung sané. Sekar, durus munggah. Durus munggah. Jani Jero Mangku, tunas titiang ngayah-ayah diri, ngedunang tirta sami sané ngenah-ngenah. Ring duur akasa, ring sanggar tawang, lan palinggih sami, rauh ring Betara petapakan sami. Durus campuh sikian, margiang ring palinggih-palinggih utawi ring upakara-upakara sami. Icang wangsu padanan dija ngawit saking dharma sisi. Mangda pamargi daya. Kendaraan dulu mohon diparkir di depan dulu. Luar biasa. Sané ring sisi kulon Surya, kita Surya. Sané ring jaga sisi Kayangan Surya. Abang, anu, Nas.